Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic. Thank you for your coming and worship us. Yie mv gaengh zuqc doqc nor, yie gorngv i joux waac yiem naaiv mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Gunv bungx hnyouv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu naaiv longx haic nyei. Mbuo yiem haaix, yiem haaix norm church, Baptist church, Seventh Day, haaix nyungc church yaac baac, mbuo mingh church se mbuo mingh lorz Yesu hnangv, mv zeiz mingh lorz haaix dauh. Haih njoux duqv mbuo se Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Maiv haaix dauh haih njoux duqv mbuo. Mbuo baamh mienh laanh maiv haih njoux laanh. Maaih Ziouv Yesu ganh nduqc dauh haih njoux mbuo nyei maengc, haih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo yietc zungv zuiz-mienh hnangv. Maiv haaix dauh maaih qaqv, maiv haaix dauh haih dorh haaix dauh bieqc tin-dorngh guoqv. Yie mbuo dengv gong dengv biv nyei mienh caux mbuo mau fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo daaih zuqc zueiz jienv naaiv ken ninh mbuo, baav yie mbuo. Naaiv longx haic nyei. Mbuo maaih camv diuh dongc zuangx jienv nzaaux buonc mbuo zungv mv dongz. Domh nzaaux daaih mbuo zungv dongz mv zuqc mbuo. Naaiv longx haic. Mbuo mv duqv muangx haaix nyungc waac-nzaaux. Jiex mingh jiex daaih yiem mbuo norm kuotv, bieqc mbuo norm kuotv, mbuo gunv binc bungx hnyouv Ziouv Yesu. Mbuo yiem haaix daaih sienx Ziouv Yesu hnangv. Mbuo yiem haaix norm jiu-baang mbuo daaih sienx Yesu hnangv. Haaix norm mbuo gunv bun laangc nyei sienx Yesu. La'kuqv jangx bungx ndau wuov nyei. Liuz naaiv jauv deix se gorngv taux mbuo yiem norm jiu-baang nyei mienh, mbuo yietc zungv oix zuqc dongh hnyouv. Laanh baav laanh, laanh tengx laanh. Mbuo mv duqv hnamv taux diuh nyungc. Mbuo mv duqv hnamv taux gorngv, nziex mbuo mingh haaix ndau gauh longx, mbuo mv duqv hnamv taux naaic. Giduc nyei jiu-baang naaiv mbuo hiuv duqv dauh liepc daaih, naaiv Ziouv Yesu ganh liepc daaih. Giduc nyei jiu-baang naaiv se Ziouv Yesu bun deix liepc daaih. Giduc norm mbuox naaiv Ziouv Yesu ninh ganh nyei mbuox. Mbuo maiv zeiz sienx kaux Baptist fai haaix nyungc fai, mbuo mv zeiz haaix nor, mv baac mbuo nyei mbuox naaiv mbuo yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Naaiv se yie gorngv taux jiez gorn nyei waac auv, mv zeiz zuqc doqc. Liuz naaiv, ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix gorngv taux njoux en nyei jauv. Duqv camv norm hlaax jiex daaih aqv. Yie faaux naaiv daaih gorngv nyei Ging-Sou, haaix dauh jangx duqv deix fai mv jangx duqv fai mv benx haaix nyungc. Yie ganh naaiv jangx duqv i joux. Yie ganh naaiv jangx duqv i joux. Yie jangx duqv se weic ninh hnoi yie zungv nzunc wuov gorngv taux zuiz nyei jauv hnangv. Gorngv taux benx zuiz nyei jauv, yie jangx duqv deix. Mv baac yie gorngv nyei Ging-Sou yie jangx mv duqv. Ih hnoi yie gorngv nyei se gorngv taux njoux en, gorngv taux njoux en nyei jauv. Liuz naaiv, buov haa daaih gorngv waac yaac mv nangc nqaengc haic. Naaiv mbuo zuqc longc hnyouv nyei muangx, zuqc naaiv deix muangx muangx maiv baeqc baeqc qiex buov deix nyei. Gorngv taux njoux en, njoux en naaiv se maiv zeiz haaix dauh haih njoux mbuo. Orqc, Tin-Hungh ganh dauh haih njoux mbuo hnangv. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siouc kouv weic mbuo oix duqv njoux. Ziouv Yesu nyei za'eix mbuo daaih haih duqv njoux. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen mbuo daaih haih duqv njoux. Njoux en se yiem ninh daaih, mv zeiz yiem haaix dauh daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux haaix dauh nor, mbuo daaih gan wuov dauh hnangv. Mv baac mbuo maiv zeiz sienx haaix dauh, mbuo sienx Ziouv Yesu. Njoux en, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic mbuo zuiz-mienh hnangv, maiv zeiz bun haaix dauh. Se gorngv mbuo mv maaih deix nor, mbuo yietc liuz zunv daaih zuqc yiem hmuangx nyei dorngx. Hnangv naaiv zeiz yie tov daux gaux deix oc. O laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, cing-nzengc nyei Ziouv, meih dorh jienv meih nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo njiec naaiv baamh gen siou kouv siou naanc, weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo duqv njoux se weic meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo duqv njoux se weic meih nyei njoux en daaih tengx yie mbuo. Yie mbuo se haih duqv njoux. Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv Yesu ganh ninh zanc norm ziangh hoc yiem mv deix mienh muoz-doic nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei normh, bun ninh mbuo haih muangx duqv meih baeqc deix Ging-Sou nyei waac, bun yie ganh gorngv nyei maiv zeiz longc yie cong-mengh, mv baac bun yie gorngv nyei haih ei zuqc duqv zuqc meih Ziouv nyei waac, haih ei duqv zuqc meih Ziouv nyei zien leiz, yiem dongh yie gorngv cuotv nyei nyungc-nyungc. Laengz zingh Zaangc Diex, nzangc naaiv jiez gorn dorh ziepc Ziouv Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux njoux en naaiv se benx mbuo nyei hope oc, benx mbuo nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Naaiv gorngv taux mbuo nyei njoux en. Yie longc mingh zoux cing-jaa mingh mienh camv nyei dorngx, o, hmaaix mbuo mingh ndiev maengx mienh camv. Dongh wuov zong baang wuov deix naaiv mv nangc maaih, mv baac dauh mienh gox mienh, dongh wuov deix naaiv buatc mv nangc buatc. Dongh ndau fu'jueiv lunx, dongh ndau coqv hlo daaih mbuo fu'jueiv caan, nyic faah ziepc hnyangx deix gengh camv gorngv mv fuqv. Gengh se buatc ninh mbuo namx nyic gorngv, yie maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih Yesu yiem ninh mbuo maengc fai mv maaih. Yie maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh fai mv zeiz. Mv baac baamh gen nyei jauv buatc ninh mbuo maaih namx nyic haic. Baamh gen nyei jauv gengh buatc ninh mbuo a'hneiv haic. Yie zueiz jienv hnangv hnangv, gengh feix duqv nyungc, duqv mv deix mienh daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh baaux nzung ceng fongc horc bun Tin-Hungh, hnangv ih zanc ninh mbuo zoux party nor. Yesu bun duqv ndongc haaix a'hneiv taux mbuo oc. Mv baac naaiv maiv zeiz hungh hec mbuo sienx Tin-Hungh naaiv. Aqc nyei bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv gaengh hemx haic, mv zeiz dauh dauh bieqc duqv mingh. Yesu mv ginv nyei mienh maiv haih daaih lorz ninh mbuo, yaac maiv maaih njoux en yiem ninh mbuo nyei maengc. Njoux en se dorh mbuo mv deix aqv. Dorh mbuo mv deix guangc jienv ziangh hoc, mbuo guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc. Nyungc yaauc nyei, gengh ka'ndau nzueic nyei, mbuo maaih camv norm dorngx mingh nyei, mv baac mbuo mv mingh. Mbuo guangc jienv naaiv mbuo daaih lorz njoux en yiem mbuo nyei maengc. Jiez gorn mbuo mangc taux naaiv Yo^han nyei fienx, da'3 zaang da'16 yiemc, mv yiemc Ging-Sou naaiv haaix dauh yaac buatc jiex nyei oc. Mbuo hiuv nyei, mbuo ndorm muoz doqc jiex mingh jiex daaih. Yo^han naaiv buonv sou se Yo^han fiev daaih bun taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz fiev bun dauh, mv baac bun taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor daaih gorngv jangx, jiez gorn gorngv mv sienx nyei mienh maiv buatc yiem naaiv Ging-Sou. Yo^han mv buonv sou se Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh njiec naaiv baamh gen siouc kouv siouc naanc weic mbuo zuiz-mienh, mbuo se daaih haih maaih njoux en. Da'yietv joux waac se mbuo nyei njoux en se weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, bun taux mbuo sienx kaux nyei mienh. Liuz nor mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo daaih mangc doqc jienv mingh oc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Mbuo mangc gaax mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev nyei maanc mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njoux en se yiem ninh daaih, mv zeiz yiem jouh-zoih daaih, mv zeiz yiem naaic fuqv daaih, mv zeiz yiem Sunny daaih, mv zeiz dorh yie mbuo gorngv Ging-Sou mv deix mienh haih bun mbuo njoux en. Mv baac njoux en se yiem Ging-Sou daaih. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac, bun fiev Ging-Sou nyei mienh fiev cuotv daaih bun mbuo haih bieqc hnyouv taux njoux en, dongh mbuo haih duqv njoux nyei. Duqv njoux se mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo haiz mingh taux mbuo njoux en se mbuo nyei lingh wuonh, mv zeiz dorh mbuo norm baamh, wuov baamh gen nyei buonv-sin. Dorh mbuo norm buonv-sin naaiv ndongc haaix, mbuo sienx duqv ndongc haaix longx, maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc zueiz mingh benx nie. Maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc nzuonx dorh zinh ndaangc, mv gaengh, zinh ndaangc Yesu mv gaengh zeix mbuo wuov norm ziangh hoc, benx ninh mbung hnangv, maiv haaix nyungc lengc zinh oc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh maaih lengc zinh yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh nyei Dorn yaac maiv bun mbuo zuqc mietc. Gorngv taux zuqc mietc se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh, maaih njoux en se yiem mbuo nyei lingh wuonh, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv, Giduc zoux ziangx nyei za'eix yietc zungv yiem tin-dorngh caux baamh gen. Tin-dorngh naaiv se mbuo mv gaengh buatc, mv baac Giduc zoux ziangx nyei za'eix yiem tin-dorngh caux yiem naaiv baamh gen. Baamh gen nyei mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc ciouv, mbuo buatc longx, mbuo buatc benx nyei, mbuo buatc mv benx nyei, mbuo buatc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Maaih ziex nzaangc ziex horngh mienh, maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Mv baac tin-dorngh nyei mbuo mangc mv gaengh buatc. Mangc mv buatc nyei, leiz zinh gauh longx dorh mbuo ndorm-ndorm muangx buatc nyei. Mangc mv buatc nyei mbuo gauh maaih hopv dorh mbuo ndorm-ndorm muangx buatc nyei. Mbuo ndorm-ndorm muangx buatc jienv deix naaiv, mbuo maaih buatc ciouv, maaih buatc waaic, maaih buatc longx, maaih buatc mv benx oc. Maaih ziex nyungc naaiv. Naaiv hnangv nor daaih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc mbuo zuqc kouv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc siouc kouv, maaih ziangh hoc mbuo buatc nyei mv benx nyei mbuo yaac zuqc, mv zeiz gorngv zuqc zuotc, mv baac mbuo maaih deix zuotc jienv mingh. Maaih ziangh hoc mbuo buatc longx nyei mbuo yaac maiv oix zuotc. Se gorngv mbuo zoux longx nyei, maaih njoux en yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc dauh mbuo maiv horpc zuqc zoux deix, mbuo aengx zuotc jienv zoux jienv gan jienv ninh mingh, mv deix naaiv mbuo maiv haaix nyungc hopv maah yiem mbuo nyei maengc oc. Njoux en se yiem goiv hnyouv caux laengz Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux wuov Lomaa Sou fih hnangv nyei oc. Lomaa Sou 10 zaang da'9 mingh lorz 10. Mbuo mangc gaax mv nyungc Ging-Sou naaiv nor gorngv oc. Lomaa Sou ninh gorngv, ninh gorngv mbuo nyei njoux en, mbuo nyei njoux en se yiem goiv hnyouv caux laengz Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Lomaa Sou 10 zaang da'9 mingh lorz 10. Koi Ging-Sou aqc diemv biei. 10 zaang da'9 mingh lorz 10. Faix fim mv yangh Ging-Sou, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv yangh Ging-Sou, zuqc bieqc hnyouv mv duqv gan dorngc mv yangh Ging-Sou nyei waac. Mv yangh Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nzuih nyiemc, mbuo muangx longx oc. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac, se gorngv meih mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo longc nzuih nyiemc, mv joux waac naaiv haaix dauh yaac gorngv nyei oc. Mbuo longc nzuih nyiemc gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mv joux waac naaiv haaix dauh yaac gorngv nyei. Mv baac mbuo faix fim deix. Mbuo kungx nyiemc hnangv mbuo mv zoux, maiv haaix nyungc eix leiz oc. Mbuo kungx gorngv hnangv mbuo liemh maiv zoux, maiv haaix nyungc eix leiz oc. Yie mingh ndeic lorh, yie mingh zuangx ga'naaiv lorh, ziangh hoc zoux jienv sofa, meih kungx gorngv hnangv, meih mv zoux mv ziangx oc. Meih mv mingh naaic, meih yaac maiv haih zoux mv ziangx meih nyei gong. Naaiv yietc nyungc bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo oix zuqc zoux nyei. Mbuo hnamv cuotv daaih mbuo oix zuqc zoux nyei. Se gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv nor, ninh gorngv Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic mbuo zuiz-mienh. Ninh daic mingh aengx nangh daaih, bun mbuo duqv njoux. Ninh njiec naaiv daaih mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc, mv baac ninh njiec naaiv daaih njoux mbuo, njoux mbuo zuiz-mienh cuotv daaih. Ih zanc Ziouv Yesu nyei waac yiem naaiv baamh gen buangv nzengc lungh ndiev norm-norm dorngx, Janx-Kaeqv deic-bung. Yie buatc jorm hnyouv jiex yiem naaiv Janx-Gau deic-bung ih zanc. Janx-Gau deic-bung sienx Yesu nyei mienh maiv zeiz hnangv mbuo naaiv njien-youh, mv zeiz hnangv mbuo naaiv oix mingh mingh, maiv oix mingh mv mingh. Maaih deix oix zuqc mingh, ninh mbuo gorngv oix zuqc mingh, oix zuqc mingh ceng Tin-Hungh, oix zuqc mingh muangx kuv fienx, oix zuqc mingh. Ninh gorngv, mbuo yiem naaiv njien-youh zungv mingh oc. Ninh mbuo mingh naaic hnangv nor mingh. Mbuo oix hiuv naaiv naaic taux naaic nauz, mingh mingh jiex oc. I dauh mienh geh nor, ลูก kien maaih dauh zueiz nqa'haav yaac mv benx zueiz duih mbiungc duih mbiungc nzaaux nzaaux hlo. Jauv i buo mong nyei jauv. Naaiv mbuo hungh hec mingh fai? Yie hnamv daaih mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo mingh zuqc liuz mbuo mv mi'aqv. Mbuo mv mingh naaiv hnangv nor, njoux en naaic maiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv ga'sie lungh ndorm jiez sin naaic, mv guiex mv guiex nyei zueiz jienv ndau mangc TV. Aav dangh taux mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo nzaaux liuz sin, mbuo zaux mv zuqc ndorn, jauv yaac mv zuqc yangh yietc mbiec. Yietc mbiec naaiv zuqc yangh nyei, yiem mbuo gaengh mbaeqv cov maengx mbuo lutv. Njien-youh gorqv. Mv baac mbuo maaih mienh camv nyei, mbuo mv haih nor-nor tipv daaih ceng Tin-Hungh oc. Mv haih nor-nor tipv daaih lorz njoux en oc. Naaiv mbuo hnangv nor, mbuo maaih njoux en yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo mv deix naaiv, dongh mbuo zueiz jienv naaiv nor-nor tipv daaih naaiv, naaiv njoux en yiem mbuo nyei maengc dongh naaiv. Mv baac dongh maiv haih daaih wuov deix, maaih baengc tongx wuov deix, deix naaic ganh nyungc. Ziouv Yesu njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc dongh ninh mbuo maiv haih dongz wuov deix. Mbuo jangx duqv nyei oc. Zinh ndaangc yiem Ziouv Yesu nyei seix zeiv, maaih norm wuonh domh nor, haaix zanc dongz baengc mienh, haaix dauh bieqc ndaangc haaix dauh longx oc. Dongh maiv haih bieqc wuov deix yietc liuz zuqc kouv zuqc mun oc. Haaix dauh tiux bieqc ndaangc norm wuonh domh naaiv, ninh baengc zuqc ndutv zeiz, gorngv ninh buov nyei baengc baac. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv norm building naaiv, naaiv Ziouv Yesu nyei wuonh domh. Mbuo bieqc daaih zueiz nzoih naaiv, naaiv ninh nyei njoux en bun taux mbuo yiem naaiv. Ninh nyei njoux en bun taux mbuo nyei maengc yiem naaiv. Naaiv mbuo yietc zungv zueiz nzoih naaiv wuonh domh gu'nyuoz. Naaiv se mbuo nyei njoux en bun taux mbuo. Njoux en se yiem mienh, yiem mienh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix. Ih zanc ninh gorngv taux njoux en se yiem mienh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix. Sienx kaux Tin-Hungh se mbuo, dorh mbuo mv deix. Maiv sienx nyei mienh maiv buonc. Dorh ninh mbuo zaangc mienv mienh, ninh mbuo mingh ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo maiv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc, maiv Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maiv Tin-Hungh nyei en haih bun taux domh deix mienh. Mv baac ninh mbuo mingh ninh mbuo nyei dorngx, ninh mbuo nyei en mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Ninh mbuo nyei en mbuo maiv mengh baeqc. A'hnoi yie caux nyei die mbuo, mv baac ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei jauv, yie yaac yiem wuov. Maaih dauh mienh nor caux yie gorngv, ninh gorngv, mv dauh mienh naaiv ninh mv sienx Yesu. Ninh gorngv, meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo haaix zanc zunh doz, mbuo haaix dauh zunh doz yie buatc, buatc mbuo koi jienv sou, mbuo gorngv haaix norm dorngx yietc pin yietc pin nyei mbuo mangc jienv mingh, gorngv jienv mingh. Naaiv mbuo za'gengh hoqc nyei fai? Naaiv mbuo za'gengh hiuv nyei fai? Yie gorngv mbuox ninh, mv hoqc jiex deix mv haih gorngv. Sou nzaangc naaiv zeiz mienh haih doqc nyei, haaix dauh yaac haih doqc nyei. Mv baac mv hoqc jiex deix mbuo gorngv mv cuotv. Ninh gorngv, yie mbuo sipv mienv nyei mienh gorngv, maaih deix mangc sou, maaih deix mv mangc sou. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Mbuo mv mangc sou mv baac mbuo haih sipv duqv dorng yietc zorngx mienv naaic. Mbuo nyei nqorngv-famv za'gengh longx haic. Ninh mangc jienv ninh gorngv, mbuo mv hiuv lorqc. Ninh mbuo gorngv nyungc mbuo mv hiuv lorqc. Ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo daaih zoux ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo zunh doz nyei mienh naaic, mbuo koi jienv Ging-Sou naaic, naaic meih mbuo gorngv nyungc mbuo yaac hiuv nyei, mbuo gorngv nyungc mbuo bieqc hnyouv nyei. Mv baac sipv mienv naaic ninh mbuo mv hiuv lorqc. Sou mv maaih ninh mbuo ganh gorngv mv hiuv. Naaiv yietc nyungc yie bun taux mv dauh mienh ninh gorngv nyei waac bun taux nyei hnyouv gorngv, maaih mangc naaiv nziex ninh haih goiv hnyouv daaih lorz siang-jauv. Mv baac zuqc maaih Tin-Hungh, Yesu yiem ninh nyei maengc, goiv ninh nyei hnyouv, yienc ninh nyei eix haih daaih lorz naaiv joux en nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh mv goiv hnyouv mv yienc ninh nyei eix nor, meih ndongc haaix hnamv yaac baac, maiv haih daaih mv taux, maiv haih daaih mv taux. Yesu gorngv, gaengh hepc haic, mv zeiz dauh dauh mienh haih bieqc duqv mingh. Mbuo haih bieqc duqv mingh se oix zuqc maaih Ziouv Yesu nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc, se daaih haih bieqc duqv mingh. Mbuo mangc gaax naaiv Yo^han Sou, borqv jienv mingh da'5 zaang 24 yiemc oc. Da'nqaang Yo^han Sou da'5 zaang 24 yiemc. Mbuo mangc gaax mv nyanc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Da'5 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux nduqv daic nyei jauv, duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux paaiv yie daaih dauh. Naaiv Yesu ninh ganh gorngv nyei waac oc. Tin-Hungh paaiv ninh njiec naaiv baamh gen oc. Tin-Hungh paaiv ninh njiec naaiv baamh gen yaac paaiv gong bun jienv ninh. Ninh njiec daaih zoux ziangx mi'aqv oc. Zoux ziangx mingh ninh nzuonx tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc, ninh mv zeiz gorngv njien-youh orn-lorqc nyei nzuonx oc. Zuqc mienh zorqv ninh ding jienv, mienh zorqv ninh ding jienv, mienh zuqc mborqv ninh, cuotv nziaamv. Naaiv ninh bun njoux en mbuo ndongc haaix kouv mbuo gaax. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih hnyouv ngaengc nyei jauv. Mbuo maiv oix longc ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac maiv oix sienx kaux ninh, dorh ninh bun nyei orn-lorqc nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo maiv longc ninh nyei mbuox oc. Mbuo yaac maiv nyiemc ninh nyei mbuox zoux Ziouv Yesu gunv mbuo. Giduc nyei jiu-baang naaiv, ninh ganh nyei mbuox. Maaih ziangh hoc mbuo maiv oix longc ninh nyei mbuox. O, youc mingh Baptist, youc mingh haaix nor nor jiu-baang, haaix nor jiu-baang gauh hlo youc mingh haaix nor. Mbiungc hlo gan mbiungc, nzaaux hlo gan nzaaux. Mbuo muangx gaax deix waac naaiv mbuo haih duqv njoux nyei fai? Duqv njoux se Yesu haih dorh mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Naaiv nduqc nyungc hnangv. Haih mbuo haih duqv njoux se maaih njoux en yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nduqc nyungc mbuo haih bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Njoux en nyei mienh maiv baamz jienv zuiz mingh. Njoux en nyei mienh maiv baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo duqv njoux en yiem mbuo nyei maengc daaih, mv baac mbuo baamz jienv zuiz mingh, hnoi-hnoi mbuo baamz jienv zuiz mingh hnangv nor, njoux en mv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang, da'3 zaang yiem da'4 mingh lorz 10 ndaauv nyei mv nyanc Ging-Sou yiem maah naaic, koi mbuo ganh nyei Ging-Sou daaih doqc mangc gaax. Naaiv yie baac doqc mv nzengc, maaih ndaauv haic. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang mingh lorz 10. Da'4 zaang mingh lorz 10. Mbuo mangc gaax mv nyanc Ging-Sou. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4, naaiv ninh gorngv njoux en nyei mienh maiv baamz jienv zuiz mingh. Faix fim mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv njoux en yiem mbuo nyei maengc daaih. njoux en yie mbuo nyei maengc. Maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, yie tengx mbuo nzaaux sin, mbuo aengx mingh guoqv njang hnangv dungz la'hopv. Yie nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv naaiv. Dongh mbuo jiex leiz nyei ziangh hoc, yie nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo cing-nzengc daaih, mbuo mv duqv nzengc baamz zuiz. Mv deix Ging-Sou naaiv aqc duqv bun mbuo nanv jienv yiem mbuo nyei maengc, aqc duqv bun mbuo dapv jienv mbuo nyei hnyouv, aqc duqv bun mbuo zaangh jienv yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Aqc haic. Hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo zuiz-mienh, mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo doqc jienv mingh mangc gaax oc. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Mbuo maaih njoux en nyei mienh, haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, baamz zuiz se weic baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc yiem mbuo nyei maengc. Da'hmz ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic tengx meih mbuo nyei zuiz. Ninh ganh nyei, ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Da'luoqc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv joux waac naaiv yaac haiz hnyouv mun nyei oc. Mbuo mau haic, mbuo maiv qaqv, mbuo benx njoux en nyei mienh mv baac mbuo zuiz maaih ziangh hoc mbuo mv zeiz baac baac zoux mv baac bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, maiv hiuv duqv Giduc. Mbuo benx Giduc nyei mienh, Giduc nyei naamh nyouz. Mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei naamh nyouz. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv daaih bun mbuo, haaix jangx mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc henv jienv yiem, norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc cing-nzengc jienv yiem, norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo baamh mienh naaiv mau, maiv qaqv, maaih ziangh hoc zuiz yiem mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc zuiz ganh daaih lorz mbuo, maaih ziangh hoc mbuo ganh buangh zuqc dongh naaiv deix sic. Naaiv gengh mun taux mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo duqv ginv benx ninh njoux en nyei mienh. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Giduc Yesu benx cing-nzengc nyei mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mangc guoqv mangc doic yietc liuz. Mbuo ni, mbuo benx dauh ninh nyei naamh nyouz. Mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mangc guoqv mangc doic nyei fai? Mbuo ganh zuqc dorh mbuo ganh. Mbuo ganh zuqc hiuv duqv mbuo ganh dorh haaix dauh mienh. Mbuo ganh zuqc haih mangc duqv buatc dorh njang wuov dauh, njang wuov dauh, dorh haih njoux mbuo dauh, dorh bun njoux en wuov dauh mbuo. Mbuo haih mangc duqv buatc, mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih hnamv duqv tong. Korv-lienh taux dongh ninh maiv hiuv deix, korv-lienh taux dongh ninh mangc mv buatc wuov deix. Mv baac mbuo mv deix naaiv mbuo mangc duqv buatc nyei. Da'betv ninh gorngv, haaix dauh baamz zuiz se mienv. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh mv daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gorn. Tin-Hungh nyei Dorn Ziouv Yesu daaih njiec naaiv baamh gen genv mbuo duqv benx ninh naamh nyouz se weic oix mietc nzengc deix maaih njoux en nyei mienh. oix mietc nzengc. Ih zanc nor ziangh hoc mv joux waac naaiv yie gorngv maiv njoux nyei mienh se yie gorngv taux mienv, mv zeiz gorngv taux mbuo baamh mienh. Oix hingh jiex mv dauh maiv njoux nyei mienh. Ninh oix mietc mv dauh ninh se daaih njiec naaiv baamh gen. Njiec naaiv baamh gen duqv gen mbuo, duqv mietc mv dauh maiv njoux en nyei mienh, dorh mbuo daaih benx ninh nyei njoux en nyei mienh. Mbuo duqv njoux se weic ninh nyei qaqv, weic ninh nyei hnamv, weic ninh nyei korv-lienh. Da'ziepc ninh gorngv, da'ziepc ninh gorngv, hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo hiuv nyei oc, longx ciouv fai mbuo hiuv nyei oc. Mbuo zoux longx mbuo ganh hiuv nyei oc. Mbuo zoux ciouv mbuo hiuv nyei oc. Mbuo zoux mv benx nyei mbuo hiuv nyei oc. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv mbuo hiuv nyei oc. Norm-norm ziangh hoc mbuo hiuv nyei oc, mbuo zoux nyei sic. Tin-Hungh bun nqorngv-famv mbuo, Tin-Hungh bun maengc mbuo, mbuo dorh mbuo zeix jienv naaiv gu'nyuoz deix naaiv mbuo mv zeiz nduov benx ga'naaiv hngongx oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Longx ciouv mbuo hiuv nyei, mbuo mv hiuv camv, mv baac longx ciouv mbuo hiuv nyei. Da'hmz joux waac nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, laengz zingh mienh muoz-doic, nqa'haav laai yiemc Ging-Sou ninh gorngv, njoux liuz nyei mienh oix zuqc fu-sux. Ziouv Yesu njoux liuz mbuo, mbuo zuqc fu-sux ninh. Mbuo maiv zeiz gorngv, mingh yiemc gaax. Ninh gorngv, njoux liuz nyei mienh oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'2 zaang 10 yiemc, da'2 zaang da'8 lorz 10 oc. Naaiv kuv fiev 10. Njoux liuz nyei mienh oix zuqc maaih ziangh hoc daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx nyei mienh, dorh naaiv nduqc hnoi hnangv, yietc i mong hnangv, yietc mong hnangv, gorngv zanc zanc yietc mong hnangv, mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo benx ninh nyei mienh, weic zuqc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo benx fu'jueiv mbuo oix zuqc muangx domh mienh nyei waac. Mbuo benx fu'jueiv mbuo yaac zuqc longc domh mienh dorh mbuo. Yie benx nyei domh mienh nyei fu'jueiv, ih zanc yie duqv 62 hnyangx aqv. Mv baac nyei domh mienh gorngv haaix nyungc naaic yie mv gorngv, gorngv, aa daaih naaic mv zeiz niaa, yie mv gorngv jiex naaic. Aa daaih meih gorngv daaih mv zuqc niaa, yie mv gorngv jiex naaic. Nyei domh mienh gorngv nyei waac, nyei maa gorngv, nyei die gorngv nyei waac, yie zuqc longc nyei. Ninh mbuo njaaux nyei waac yie zuqc longc nyei. Yie longc daaih zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ei Ging-Sou, mbuo zuqc taaih mbuo nyei domh mienh. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo maaih mbuo nyei domh mienh, physically, mbuo parents. Aengx maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu yaac zoux mbuo nyei Die, zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Die. Ziouv Yesu se benx mbuo lungh ndiev maanc mienh sienx kaux ninh nyei Die. Mv baac mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei physical nyei domh mienh. Maaih ziangh hoc mbuo mv taaih ginx mbuo nyei domh mienh oc. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac ciouv nyei bun ninh oc. Mv baac yie mv gorngv ciouv jiex bun nyei maa fai nyei die. Yie buatc nyei maa naaic, ninh gorngv waac daaih beqv deix nyei, mv baac ninh yaac mv henc jiex yie. Nyei die yaac fih hnangv nyei, ninh mv henc jiex yie. Nyei die naaiv gorngv waac suonc nyei, maaih deix ninh gorngv daaih mbuo zungv muangx mv haiz. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc ei Ging-Sou naaiv mbuo taaih ginx nyei jauv, yiem fu-sux nyei jauv. Gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh hnangv naaiv, mbuo yaac zuqc fu-sux mbuo nyei domh mienh hnangv naaiv. Mbuo njoux liuz nyei mienh oix zuqc fu-sux Ziouv Yesu. E^fe^so Sou da'2 zaang yiem da'10 yiemc wuov mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Maaih liemh yaac mbuo benx nqa'haav laai. E^fe^so da'2 zaang 10 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dorh Tin-Hungh zinh ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv yie fiev da'8, da'9, da'10 mv baac yiem nyei Ging-Sou naaiv buatc da'10 hnangv naaiv. Mbuo daux nqaang mingh doqc mangc gaax da'8 caux da'9 oc. Da'8 caux da'9, da'8 ninh gorngv, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Da'9 ninh gorngv, meih duqv njoux se weic maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Da'10 wuov, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh zinh ndaangc liuc leiz ziangx bun mbuo zoux kuv sic. Mbuo yietc zei zoux kuv sic, mbuo yietc zei nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo yietc zei zoux kuv sic, mbuo, Ziouv Yesu yietc zei a'hneiv bun Tin-Hungh yietc zei njang-laangc. Ziouv Yesu yietc zei a'hneiv mbuo bun Tin-Hungh yietc zei njang-laangc. Mbuo zoux nyei kuv sic se maiv zeiz zoux bun haaix dauh, mv baac mbuo zoux daaih, Ziouv Yesu haih mangc duqv buatc gorngv mbuo zoux duqv zuqc dorh ninh nyei Ging-Sou njaaux mbuo, dongh ninh nyei Ging-Sou bun taux lungh ndiev maanc mienh. Gorngv taux zoux kuv sic, mv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh, yie mienh camv dorngx, mbuo mangc duqv hiuv nyei fai? Yie zinh ndaangc yie mangc mv hiuv. Ih zanc yie mangc duqv hiuv nyei. Yie a'hnoi mingh naaic ninh mbuo zoux cing jaa-yingh nyei dorngx mienh camv nyei, mv baac yie mangc duqv hiuv gorngv dauh sienx Tin-Hungh. Yie mangc duqv hiuv gorngv dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mangc duqv hiuv gorngv haaix dauh haih zoux kuv sic. Fin-saeng wuov buoqv oc, dorh ninh mbuo dengv gong dengv biei wuov buoqv, liuz mingh taux zueiz jienv gorngv mienh mbuox nyei waac. Longx nyei fai? Longx nyei oc, hnamv buoz, gorngv zien waac. Dorh maiv sienx Tin-Hungh wuov deix taux mbuo ga'hlen wuov nzengc mbiapv mbiapv nyei, gorngv waac yaac hlo, borqv lauh mv buatc mbuo naaiv longx hnangv. Naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc ziex nzangh ziex horngh nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac dorh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih mv deix kuv sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi se wuov gorngv nzengc mbuo naaiv dien nor ti mbuo zoux buangh jiex dieh dauh gorngv nyei waac. Laengz zingh Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.